ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله. Worɓe ɗo sahata, worɓe ɗo sahata. Nden ka ma daga أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى على الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصرا؟ ربنا الله. من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن قبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد. من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن قبحا للرشاد. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، deerɗiraaɓe juulɓe tedduɓe, بمشيئة الله تبارك وتعالى, en tokkitinan darseere men haa Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wa en ɗo anndi Bulughul Maram, deftere nde laarani hadiiseeji annaboojo men alayhi salatu wassalam. Hadiiseeji bo ko laarani ahadithul ahkam. Ngam hadiiseeji annaboojo Allah alayhi salatu wassalam, ɗi ɗo mari anwa. Imma ɗe laarana kiitaaji, kanje wiyete ahadithul ahkam. Imma ɗe laarana aqaidji, kanje wiyete hadiiseeji tawhidi. Imma ɗe laarana ma'ana al-Qur'an al-Karim, kanje wiyete ahadithu tafsir al-Qur'an al-Karim, wa ghayri dhalik. Lakin deftere Bulughul Maram nde mooɓi seɗɗa nder hadiiseeji ahadithul ahkam. Na ɗe fuu maaje, innama en wi'an ɗe mooɓi juz'an la ba'sa bihi nder ko laarani hadiiseeji al ahkam, ay al halali wal haram. Ngam maajum kadi en ɗon haa hadiisowol Jabir ibn Abdillah radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. En ɗon haa kitabu sala, babul imama, wa hadiisowol Jabir ibn Abdillah radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Non non sika? Tayyib. O wi'ata, ولابن ماجة من حديث جابر رضي الله عنه: ولا تؤمن امرأة رجلا، ولا تؤمن امرأة رجلا، ولا أعرابي مهاجرا، ولا فاجر مؤمنا. وإسناده واهن. Ma'ana hadiisol ɗo tan, deerɗiraaɓe juulɓe, o wi'ata Imam Ibnu Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, o wi'ata Bulughul Maram, ولابن ماجة, ay ko jaɓa haa Ibnu Majah, ay Sunan Ibnu Majah. En anndi Ibnu Majah ɗon nder defteeji jeego anndaaɗi lollaaɗi nder defteeji hadiiseeji annaboojo men alayhi salatu wassalam. Ɗo fuɗɗira be Sahihul Bukhari, ɗo timmira be Ibnu Majah, ay Sahihul Bukhari wa Sahihu Muslim wa Sunan Abi Daud wa Jami' Tirmidhi, kanjum wiyete Sunan Tirmidhi, be Sunan, na'am, An-Nasa'i wa Sunan Ibn Majah. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i be Ibn Majah, kanje wiyete al-kutubu sitta. Wa in kana woɓɓe nder ɓiɓɓe Aadama ɗo wi'a as-sihah. Wala ko wiyete sittu sihah kam. As-sahih kam ɗum sahihayni, Bukhari be Muslim. Luttuɗe ɗe wiyataake sittu sihah alal asah. Ngam maajum kadi ko jaɓa haa Ibnu Majah, hadiisowol bo, hadiisowol Jabir ibnu Abdillah radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Jabir ɓii Abdullahi ɓii Haram. En anndi Abdullahi ibnu Haram, kanko on mo en wi'anno Jawmiraawo tabaraka wa ta'ala yewtidi be maako kifahan ɓaawo nde ɓe mbari mo haa konu Uhud. Annaboojo men alayhi salatu wassalam, o wi'ata Jabir, ya Jabir, Jawmiraawo tabaraka wa ta'ala o yewtidi be saaro maaɗa hannde, bi maana ɓaawo nde ɓe mbari ma konu man, yewtidi be maako kifahan, ay laysa baynahu wa bayna Allahi turjuman. Na'am, Jabir ibn Abdillah, Allah cende yerdo mo, o wi'ata, la ta'ummanna imra'atun rajula. Dagataako haa Islaama debbo laata imamjo gorko. Bi maana debbo ardataako gorko. Ɓaawo ton o wi'ata, ngam hadiisol ɗo saawi kuuje tati. Aranol maajum, debbo ardataako gorko. Saniyan, wala a'rabiyyun muhajiran. Kayweejo bo ardataako muhajirinkeejo, bi maana egguɗo iga Makka hooti Madina ngam diina muuɗum. Idan, kayweejo, bi maana mo sakiti silmaago, bi maana mo janngay, alaa ko anndini wakkere diina muuɗum, o warataa o arda jannguɗo, sakko ma to laatake nder muhajirinko'en. En anndi naa qadiyya o ɗon sakiti silmaago o arti, innama ghalibu zanni mo arti silmaago haa Makka, o ɓuran mo sakiti anndal, e ɓuran mo deydey ko wiyete anndugo kiitaaji juulde. Kay waɗi kadi ɓe wi'i haa ɗo, kayweejo ardataako muhajirinkeejo. Mas'ala tataɓo o wiyata, wala fajirun mu'mina, ɓii Aadamaajo geddo Allah, malli keefeero bo, o ardataako ɓii Aadamaajo muuminiijo. Ɗo ko wiyete maana hadisol man. Lakin woodi ko woni haa ragare hadisol man, Ibnu Hajar wiyata, wa isnaduhu wahin, ay isnaduwol hadisol ngol ɗo tampuɗum. Isnadu hadisol man tampuɗum. Na'am, woodi farqu bayna isnad al hadith wa bayna nassul hadith. Isnad ɗum huunde, nassu hadisol bo ɗum huunde. To ni goɗɗo on min al ulama, nder moodiɓɓe hadise, o wari o asdarni hukum dow hadisol muayyan, o wiyata hada hadithun wahin, kiita mum feere, bi maana hadisol ɗo ngol tampungol. To wari o wi isnadun wahin bo, isnad man tan o hakamni dow hadisol. Ko wiyete non, en ɗo anndi fodde en wiya annaboojo Allah alayhi salatu wasalam wi kaza, en wiyan woodi laawol ɗon en tokkata fodde en dukka haa annaboojo men, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Laawol ngol yaarata en jottinen haa annaboojo, kanngol wiyete isnad. Na'am, haddathana fulan, qala an fulan, an fulan, an nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ɗo wiyete isnad. Tayyib, qala Rasulullah, qala Rasulullah, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ɗo wiyete matnu. En ɗo faama? Tayyib, kiitaaji to ɗo sogge ɗo, ɗo mari naw'ain. Innama imma an yuhkama ala al hadith, wa imma an yuhkama ala al isnad. Saa'i feere ɓe wara ɓe hiita dow isnad tan, ɓe hiitataa dow hadisol. Saa'i feere ɓe wara ɓe hiita dow hadisol ngol fuu maagol. Bi maana, foti laawol ngol Abu Dawud walla laawol ngol Ibnu Majah tokki haa dukki haa annaboojo Allah, laawol man kam ngol tampungol, ngol sahay. Tayyib, wonataa bi darura to laawol man tampi, wona hadisol man ngol tampungol. Ko waɗi? Ngam foti hadisol man warda be laawol feere. Masalan, laawol Abi Dawud, malli laawol Tirmidhi, malli laawol Imam al-Bukhari, foti tokkira be laawol feere, saha. En ɗo faama? Ɗo en ɗo yewta dow mas'ala wiigo maako, wa isnaduhu wahin, isnadul hadisol ɗo kam, isnad man walaa sembe, tampuɗum. Mafhumul kalam? Tayyib. To en larti haa wakkere hadisol man, haa sahaago hadisol man, en tawan bo fi'lan hadisol man fuu ngol tampungol, naa isnad maagol tan. Asli hadisol man, deydey ko ngol saawi tati maajum ɗo, en wiyan hadisol man ngol tampungol, bi maana ngol sahay, bi maana ngol tabitay, ay annaboojo men, alayhi salatu wassalam, o wiyay hadisol ɗo. Ko tampini ngol? Hadisol ɗo to en lorti haa isnad maagol, en tawan woodi raawi ɗon bi'eteeɗo Abdullahi ibnu Muhammad al-Adawi, o ɗo haa isnad ɗo. Kanko bo o jaɓi haa sheikhu maako Ali ibnu Zaid ibnu Jud'an. To, Waki ibnu Jarrah wiyata Abdullahi ibnu Muhammad al-Adawi o ɗo, ittahamahu bi wad'il ahadith. Ay, o wiyata o tuumi mo be fewango annaboojo Allah. En faami? Abdullahi ibnu Muhammad al-Adawi. Ɗo en maanda innde maako, teema foti yaalugo, foti en yaalo innde maako ko deydey ko warta yeeso, inchallahu taala. Abdullahi ibnu Muhammad al-Adawi, o ɗo, o fewananɗo annaboojo Allah hadiseeji ɗuuɗɗe. O créa tan, o wi'a, "Qala Rasulullah," annaboojo wi'i, alhaali bo annaboojo Allah wi'ay. Ba o ɗo haa moodiɓɓe hadise, hadiseeji maako sahataa, ɗe laatan ɗe tampuɗi, kayum tampini hadisol ɗo. Saniyan bo fahin, accu kanko kam en wi ndaa sifa maako no wa'i haa moodiɓɓe hadise, o fewoowo, o fewanoowo bo annaboojo Allah. Moodiboojo maako bi'eteeɗo Ali ibn Zaid ibn Jud'an, kanko bo o tampuɗo fahin gal wakkere diina maako be hifzu maako. Ɗiɗi fuu hawti haa hadisol man, e ɗiɗi fuu hawti isnad man, kayum waɗi ɓe wi isnaduhu wahin, tampi masin. Ɗo gal wakkere al mas'ala al hadithiya. En lorte gal wakkere mas'ala, masail fiqhiya, deydey ko wara haa hadisol maajum. En tawa hadisol ɗo ngol ɗo saawi, ngol ɗo mooɓi kuujeeji tati. Mas'ala arana, dagataako debbo arda gorko. Mas'ala ɗiɗaɓa, dagataako kayweejo arda muhajirinkeejo. Mas'ala tataɓa, dagataako keefeero, ko nufete be fajir haa ɗo, alal asah keefeero. Dagataako keefeero arda julɗo. Woɓɓe nder moodiɓɓe ɗon wi'a la, laysa bil mutlaq, o wona o keefeero, bi maana fasikiijo geddo Allah, dagataako o arda ɓii Aadamaajo laatiiɗo muuminiijo. Tayyib, mas'ala arana, ardugo debbo haa Islaama. Est-ce que Islaama dagani debbo o arda? Awwalan, wilaya ɗon mari geɓe ɗiɗi. Woodi wilaya wiyete wilayatun amma wa wilayatun khassa. Wilaya amma, ay o laato kanko man wiyete ardiiɗo nokkuure. O chef de quartier, masalan, ba jawro ni, malli ba lawan ni, malli ba laamiiɗo ni, malli ba président ni, o arda. Ɗo wiyete wilayatun amma. E woodi wilaya khassa, kanka wiyete masalan ardugo non haa nder juulurde walla haa nder saare, o laata o imamjo haa nder, imamjo haa wakkati nder wakkatiiji. Awwalan, deerɗiraaɓe julɓe, to ni ɓii Aadamaajo be imanaaku, en ɗon anndi saa'i to wi mo annaboojo, ndaa ko annaboojo Allah wi, o walaa ngaaba. Malli? Ndaa ko Allah wi, o walaa ngaaba. Ngam Allah ceniiɗo hokki en kubar, o wiyata, "Innama kana qawlal mu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na." Allah ceniiɗo wiyata, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Nde laatake non wiyete fii ɓii Aadamaajo julɗo marɗo imanaaku, nden kay en de'ite en nane ko annaboojo Allah hokki en kubaru. Ɓe wari ɓe yewti annaboojo men sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama kubaru Farisinko'en, bi maana yimɓe Iran. Ay ɓooyma ɓe wiyata ɓe Iran, ɓe wiyan ɓe Faris. Ngal wakkere nasaara'en bo, Europe en ɓe ɓurna pat ɓe wiyan ɓe noy? Rome. En ɗon faama? Ɗo Faris, ɗo bo Rome. Farisinko'en, kubar yotti annaboojo Allah, ɓe wi'ata mo Farisinko'en, ɓe ardini ɓii Kisra. Wa Kisra ɗum laqab, soomoore ɓe soomata kala mo laami haa Farisinko'en pat ɓe wi'an mo Kisra. En ɗon faama? E mo laami haa wakkere Rum en ɓe wi'an mo Kaisar. E mo laami haa Misra ɓe wi'an mo noy? Muqawqas. Malli ɓooyma bo ɓe wi'an mo Fir'aun. Ɗum soomooje, banno haa men bo wi'ata goɗɗo laami haa leddi ray, ɓe wi'an mo baaba. Ko innde maako naa baaba ɓe wi'an mo noy? Baaba. Idan ɗum soomoore ɓe soomata, naa innde maako je haqiqi. Idan haa ɗo, ɓe wi'ata annaboojo men sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ɓii Kisra. Nde Kisra maayi, e Farisinko'en ɓe kawti hoore, ɓe ardini ɓiyiiko debbo dow maɓɓe. Ay kanko wiyete laamiiɗo maɓɓe. Ɗo wilaya amma na malla wilaya khassa? Wilayatun amma. En nane ko annaboojo Allah wi. O wi boɗɗum na? O wi wooɗay. Ngam muuminiijo ka sallallahu alayhi wa sallam wi boɗɗum, o wi'an o huwan. To o wi wooɗay bo, o daytan. Annaboojo Allah wi'ata, "La yuflihu qawmun wallaw amrahum imra'a." La yuflihu qawmun wallaw amrahum imra'a. Debbo on, ummaatoore on, ɓiɓɓe Aadama on, ɓe ɗon haa nokkuure. To laatake meeraare maɓɓe be soynde basira maɓɓe yotti haa ɓe ardini debbo dow maɓɓe, annaboojo Allah wi'ata, ɓee ɗo kam ɓe kisataa, ɓe tinataa. La fi dunya wala fil akhirah, la yuflih, falah mutlaq. Idan, qat'an, haa diina men diina Islaama kam, debbo ardataako wilaya amma. Ko waɗi? Ndaa ko annaboojo wi, la yantiqu anil hawa. O wi ɗume? La yuflihu, na'am, qawmun wallaw amrahum imra'a. Goɗɗo foti wara wi'a yo, ko waɗi kadi debbo ka ardata? Naa o ɓii Aadamaajo na? To droit debbo kadi, to droit de la femme. Ɗo na bustugo rewɓe on, o yiɗi o warta rewɓe ɗum huunde meere, ba kamɓe ka ba ɗume on kadi, to ɓe janngina ɓe ɓura worɓe na, kaja kaja. En wi'a ɓe la, annaboojo amin wi amin, haa hadisol fillangol haa Sahih Muslim, hadis Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, annaboojo Allah wi'ata, "Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba li lubbi ar-rajuli al-hazim min ihdakunna." Na'am, annaboojo Allah wi'ata, mi yi'ay nder usta hakkilo en, famɗa diina en, sottina hakkilo ɓii Aadamaajo marɗo hakkilo ba debbo. Ɓe famɗa hakkilo en, ɓe usta diina en, amma ɓe sottina hakkilo marɗo hakkilo nder mooɗon. Subhanallah. Na ɗon woni na? Ko goɗɗo yeyri fuu. No ko o yeyri ka pat, to ndaa mo, ndaa debbo mo o yiɗi ni, o de'ita zéro. E haa a yi'i gorko wangini ɗo turta ka pat, debbo woni ɓaawo maako. Na tumi ɗo wi'a on na? Mallum'en ka pat, rewɓe maɓɓe mari ɓe. Fonctionnaire en ka pat, rewɓe maɓɓe ɗo mari ɓe. Mo debbo maray ɗum kam, maray ɗum ka pat, sinaa moy, mo janngay. Ngam nde wumpan o duufan. Debbo hulan. Amma mallum fuɗɗa wi'ugo ɗum, hay Jawmiraawo azza wa jalla wi noy, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Aɗa anndi aya jam pat a foti a mara, a foti a telɓa jur. Idan a respectan. Goɗɗo gouvernement, goɗɗo huwoowo bo fonctionnaire bo, kanko bo haala acte de mariage. To o waɗni woodi yimɓe ɗo inna maɓɓe noy, affaire sociale, ɓe fooɗan mo noppi, ɓe ta'a suudu maako, jotta ko o waɗa ɗum be maako, fa sami'na wa ata'na. Nas'alullah al-afwa wal afiya. Nane kadi haala deerɗiraaɓe julɓe, annaboojo Allah o sifori debbo, kala debbo fuu be sifaaji ɗiɗi. O famɗa hakkilo, o usta bo diina. Kadi famɗa hakkiloojo be usta diinaajo on warta en ardina ɗum dow meeɗen. Ha? Waɗan? Walaa ɗo ka wara. Hakkilo maako ɗo famɗi. Diina maako ɗo usti. Alaama, hujja, ko hollata hakkilo maako ɗo famɗi ɗo, ɓe ƴamata annabo ɗume hujja, annaboojo Allah wi'ata, on yi'ay, Jawmiraawo azza wa jalla wi'ata haa nder Qur'anul Karim. To ni on waadan coggu be goɗɗo, on winda, on ɗaɓɓita seedooɓe noy? Fastashhidu shahidayni min rijalikum, fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Worɓe ɗiɗo, to min keɓay worɓe ɗiɗo, gorko be rewɓe ɗiɗo, na holli kadi rewɓe man ɗon waawa seɗɗa ɓe munyana amin. Lakin haa ɗo, woodi rewɓe feere ɗon yedduɓe Allah. Ɓe janngi dow, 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 ɓe tawi ɓe faami ko wiyete Islaama. Jotta ka warti ɓe yewtan haala Islaama. Ɓe wi waato ɗo aya ɗo je ɓooyma on, jotta ka zaman jotta ɗo, gorko gooto, debbo gooto, ɓe fota kalkal. Ɗume hujja? Masha Allah, yani, na yiɗo fota ɗum ijtihad inda man yusammawna al-mujtahidun al-judud. Allahul musta'an. Ɓe ƴamata o ɗume hujja, o wi hujja ɗo, Jawmiraawo azza wa jalla allalni kiita man haa ɗo. Ɓe wi al-hukmu bo yaduru ma al-illati wujudan wa adaman. Ɓe hoo'i, yani, qawaid wada'aha ulama'una al-kiram wa tabbaquha fi ghayri mahalliha. Ɓe hoo'i qawaidji ɗi ɗe moodiɓɓe men waɗi ɗi haa deydey no faamira Qur'an be Sunna, naane jotta kam ɓe warti ɗum qawaidji man ɗo, ɓe wartiri qawaidji man li mu'aradati al-kitabi was sunna. Ɓe wi'ata kiita ɗo yaada be illa muuɗum. To en tawi illa, en tawan kiita, to illa sotti bo kiita sottan. Ɓe wi illa haa ɗo Jawmiraawo azza wa jalla wi'ata, an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ɓe wi to, Allah ceniiɗo wi'ata haa ɗo, ko waɗi o waɗi gorko gooto, rewɓe ɗiɗo, ɓe wi na Allah wi, na'am, to gooto man ma yejjiti ma, gooto siftora mo. Ɓe wi to, hannde ka walaa yejjiti, ndaa ordinateur, ndaa ko windete, ndaa téléphoneji, ndaa to o laati ko o jannguɗo, o maandan, o walaa problème, walaa haala yejjiti, sakko ma o windan haa ɗereeji, ɗo ka kanko man tan, o daran darnde seedoowo gooto. Na on laari kadi takdhibun lil Qur'an bil lafzi sarih, yani fewnugo Qur'an laaɓɗum tan, non tan, yimɓe mbi'a ɗo ka watta ɗum tafsir, ɗo ɗum ijtihad, nas'alullah al afwa wal afiya. Idan, haa wilaya amma, debbo ardan ɓiɓɓe Adama haa nokkuure na dagataako haa Islaama mi ƴamata. Ngam taa goɗɗo hoosa ɗum, wi'a ɗum ndaa ko wi haa luwa, min ka naa luwa mi wolwanta. Islaama je a wi la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah ɗo, dagan haa Islaama min man, debbo arda ɓiɓɓe Adama dagataako? Na'am? Dagataako qawlan wahidan. Ko waɗi bo, annaboojo on fiti ɗum, fiti be maajum, o wi, "La yuflihu qawmun wallaw amrahum imra'a." Tayyib. Mas'ala thaniya. Ɗo ka haa wilaya amma na wilaya khassa? Haa wilaya amma. Tayyib, en lorti haa wakkere alwilayatul khassa. Ardugo debbo non haa juulurde, malli ma haa saare, o arda bo haa juulde, o arda ɓiɓɓe Adama, ɗum worɓe, ɗum rewɓe, ɗum ɓikkoy, ɗum mawɓe. Dagan na dagata? Hadhihi al-mas'ala, deydey ko watta duuɓi 7 na 8 na takriban ko saali, woɓɓe nder moodiɓɓe asarni mas'ala man. Warti haa moodiɓɓe dow télévisionji walla tewte ka pat, radioji pat, kayum ɓe yewtata. Haala ardugo debbo, arda bo ɓe en, arda worɓe. Mi tammi haala misaali min waddi non ɓe ay palaas mi holli on foto. Yani woɓɓe debbo ɗo ardi yeeso, ɓaawo maako bo worɓe ɗo ardi sakiti mo ɓaawo. Yani fallanken ɓaawo ɗum rewɓe. Na on laari na? Ɗo jilli bo, worɓe be rewɓe ɗo jilli. Debbo feere kam hoore meere fu, bismillah, yahan, yani wala problème sam. Islam moderne. Tayyib. Naam? A laaray ɓe non, a tawaka. Tayyib, jemma on, jemma na je jemma on. Ala kulli hal. Jotta ka problème kana haala ɓe ɗo waɗi. Yiɗi wi'ugo yo, ɓe ɗo waɗɓe man ɗo, waɗɓe ɓe ɗo man ɗo, kayum asarni mas'ala man min jadid. Waddi haa moodiɓɓe ɗo wolwa haala man. Est-ce que dagan haa Islama debbo arda worɓe na dagata? Ngam to a laari woodi ko goɗɗo waɗi ɗum bid'a walla ɗum huunde on majjere ka pat, ɗum huunde on ko haanay ka pat, a tawan ɓurna fuu, 90% ka pat, woodi mo o tuugi dow muuɗum. To ɗum mallum maako o tuugi, to ɗum mas'ala on shadha min al-aqawil al-matruha allati tuhfaz wa la yuqas alayha, dow maajum o basata. To noy, woodi ni ko o tuugita kam. O ƴami mallum wayne, wi mo wala ko watta. Malli woodi mallumjo feere laari nder defteeji, tawi qawlun on nder bolle moodiɓɓe, bo qawlun bo da'if, kadi hadiseeji may ɗo wi'a da'if la yu'mal bihi. Na non na? Al qawlu sahih, al ahadith ad-da'ifa la yu'malu biha, la fi fadail al-a'mal, wala fi ghayriha. Konngol ɓurngol sahaago nder bolle moodiɓɓe ka pat, hadisol to laatake tampungol, ngol huutinirtaake abadan. Innama goɗɗo foti wi'a, ɗi huutinirtaake, ko waɗi moodiɓɓe on waddata kadi? Aljawab ya insan ifham. Ɓe ɗo wadda ɗe ɗo na ngam ɓe kuutinira ɗe, innama ɓe ɗo wadda ɗe li amrayn. Al amru al awwal, ngam ɓii Aadamajo faama ɗo da'if. Ngam to ɓe wadday, a tawan ɗum haa babal feere, a tamma ɗum sahih, a huutinira ɗum. Ɓe wadda ngam wanginango ma majjere maajum, ngam soynde anndugo ɗum da'if, ɗum yaama ko ɗum yaha warta, goɗɗo ukka nder maajum. Araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi, wa man la ya'rifu sharra yaqa fihi, banno ɓe wiyata. Wal mas'ala thaniya, waddugo hadiseeji tampuɗi sa'e feere nder defte moodiɓɓe ɗo, na ngam ɓe kujjira be maaje kanje man, la. Wa innama woodi ahadisji feere, malli ma woodi aya min al ayat al qur'aniya, ma'ana man ɗon yaada be hadisol tampungol. Ɓe wadda hadisol ɓe waɗa, lakin i'timadan, al i'timad al asli ka dow ɗume? Dow aya qur'aniya, malli bo dow nassun sahihun, dow qa'ida shar'iyya min al qawa'id al shar'iyya al mu'tabara inda ulama'ina. En faami? Wonata ɓe kujjotiran be hadisol tampungol. En anndi ko annaboojo Allah wiyay, goɗɗo moodibbo nder moodiɓɓe wara wiya yo annaboojo Allah wiyay, amma na boɗɗum wiyan wiyotana. Enen ɗon en wiyan ɗum na? Ɓe wiya annaboojo Allah wi to a silmi pat a mara kedduma. Masalan, ɗo kana anndi da'if, walla sahih? Ɗiɗa mbi'o non, sahih na da'if? To a silmini haa julde sey a mara kedduma. Moni kala kere wanano. Hadis ɗo sahih na da'if? Mawdu, na da'if ma, da'if kana dama, mawdu. Tayyib, goɗɗo hore ma yo ko ɗum da'if bo, foti en kuuter ma fadail a'mal. To fadail man gani warta ɗo. Mara jurnal, mara seɗɗa seɗɗa kadi? La, abadan. Al-ahkamu shar'iyya taklifiyya al-khams, haram, be halal, be sunna, be makruh, be mubah, ɗe ɗo ɗo. Wala ko foti sharaɗa ɗi haa Islaama ko ena hujja sahiha, Qur'anan, aw sunnatan, aw ijma'an, aw qiyasan sahihan, aw ghayri dhalik min al-qawaid al-mu'tabara. Lakin, goɗɗo wara ho hadis da'if ya hujjiran be maajum sahatako. Bina'an ala dhalik, en ɗo dow mas'ala men, wonugo debbo, o wona o arda haa wilaya je khasa, dagan na dagata? Aljawab, en larte haa deydey ko moodiɓɓe men wi. Mi wi on naane, ko saali duuɓi 7, 8 ko saali, ɓe waddi mushkila man haa mujtama al alam al islami, moodiɓɓe yewti dow mas'ala man. Mushkila man, ɓe tawi nder defte, ɓe wiyata Imamu Tabari be Imam Abu Thawr be gooto fahin, ɓe tato. Ɓe ɗo ɗo, ɓe ɗo wi'a dagan debbo arda ɓiɓɓe Adama worɓe. Nde ɓe hoo'i wolde ɓe wolwi, yani mutamaslimun, na muslimun, na woodi muslimun, woodi mutamaslimun. Innde tan min julɓe, amma kuuɗe ka ta laare. To ɓen man nde ɓe nani banni ɓe yiɗi ɗum occasion kadi. Yawwa, ni kadi, na ɗo on je moderne kam, c'est normal. Ɗo na wala resta ton, ɗo na wala sattingo haa ton, ɗo on je ko moye fu ɗo mari droit mum go. Ɓe wi debbo arda. Sey ɓe ardi debbo feere haa lese maɓɓe ton, innde maako Aminatu Wadud. O ardi juma'are, o hutbi bo. Kanjum kam mi laari ɗum be hoore am. Jum'aare sam o wa'i mimbar, o khutbi: "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, inna Allaha ya'muru." O khutbi jum'aare, o ardi. Nde la fayel ni o yiɗa hoore ɗa daande, o wi o imam kanko bo. Khatiba, masha Allah. Yani, nayi, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanahum la atin bima lam yastati'hu al-awailu. Ɗo on ma'ana man. Ko ngam mi sakiti bo mi foti mi wadda ko artuɓe wadday. Ɗo on ma'ana man. Aw khalif tu'raf. To yiɗi yimɓe annde ɗo, sey a waɗa huunde ko yimɓe pat waɗata. Sey ɓe annde wayne je wanno ni go. Na banni ɓe keftirta ɓiɓɓe Adama, ash-shawaz. Hakada yu'rafun. Nas'alu Allah al-afwa wal afiya. Lakin ɗum lorta dow mas'ala fahin. Aaƴan ɗum wi'ugo yo, na'am, Abu Thawr be Tabari wa ghayruhu, wa ghayruhuma, ɓe wi ɓe fiti dagan debbo arda worɓe. Ɓe wi banni. Fodde en wi'a qawl ɗo sahi na sahi, ɗum hujja maɓɓe ɗo, en arta en wi'a tan, est-ce que ɓen man kam ɓe wi banni ma tawon? Fi'lan to woodi mo ɗo jogi deftere wi'eteende Subulu Salam, o hokka min ele, Subulu Salam. Wala mo waɗa be Subulu Salam? Subulu Salam ɗum sharha deftere wi'eteende Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Barakallahu fik. Maɓɓiti dow hadisol man, ta maɓɓo. To. Jazakallahu khairan. Na'am, to hadisol man. Haa ɗo o wi'ata, وهو يدل على أن المرأة لا تؤم الرجل، وهو مذهب الهادوية والحنفية والشافعية وغيرهم. وأجاز المزني وأبو ثور إمامة المرأة. Laari? وأجاز المزني، إمام المزني من الشافعية وأبو ثور إمامة المرأة. وأجاز الطبري، إمام الطبري، أبو جعفر، joomu deftere wi'eteende Tafsir Tabari anndaande go. أحسن كتاب في التفسير. O ɓe wi'ata, وأجاز الطبري إمامتها في التراويح إذا لم يحضر من يحفظ القرآن، وحجتهم حديث أم ورقة، وسيأتي، ويحملون هذا النهي على التنزيه أو يقولون الحديث ضعيف. بارك الله فيكم. To tan marno haaje heftugo innde الثالث وهو الإمام المزني. Na'am, Imam al-Muzani be Imam Abu Thawr be Imam at-Tabari. Ɓe wi Imam al-Muzani be Abu Thawr ɗiɗo ɗo kam, ɓe wi dagan debbo arda worɓe. Mashi? Ɓe wi Imam at-Tabari, o wi'ata dagan debbo arda worɓe, lakin na haa farilla, haa sunna, haa nawafil, haa toy? Haa tarawih. Be shart, o wi to laatake o ɓurdan tawaaɓe haa wakkati haa nokkuure am pat be Qur'an. Wala ko wondi be Qur'an, sey kanko man tan. Luttuɓe pat ɓaawo maako woni, o ardan. Su'al. Mi wi on naane, fodde en wi'a yo, konngol maɓɓe man sahi na sahay, ɗume hujja maɓɓe ɗo? En lorta en ƴama on, est-ce que tabiti ɓen man kam ɓe wi banni kana tawon? Wala deftere muayyan nder defte Islama non ma'ruf, Imamu Tabari be hoore maako o wi haa deftere mum, ngam e ɗo mari deftere, normal on kam, normal on derɗiraaɓe julɓe, fodde en wi'a wayne wi ɗo, en nana haa wolde maako kanko man. Na en nana ko konne'en walla na en nana ko tana'en maako wi'anta mo. Malli? To yiɗi laaɓka haala, to yiɗi a nana ko mi wi'ata min, nanu ko mi wi'ata, ko mi wolwata ɗo wolde am. Malli ko mi windi haa deftere ɗo wolde am. Amma ko goɗɗo wi'ani yam ɗum laata nder wolde am na? Abadan la yakun. Idan, ɓe ɗo mari defte anndaaɗe, binndaaɗe haa Islama, sakko ma Imam Tabari, o ɗo mari tafsir maako. En lortan haa deftere maako on, en lortan haa deftere ɓe windi, est-ce que en tawan ɓee ɗo kam ndaa ko ɓe wi na? Aljawab, ɓe wi'an la. Ɗum wala, go'o kam ɓe wi'ay. Yani ɓe wi'ay kañum kam joomu deftere ɗo fewanan ɓe na? Na kanko, kanko bo woodi haa o hoosi haala man. Ibn Rushd be Ibn Qudama, kamɓe feni yewtugo haala wi'ugo yo Abu Thawr be Muzani be Tabari ɗo wi'a debbo dagan o arda. Nane, nassu kalam ko ɓe ɗo wi. Ɓe wi, laaru de Imam Shafi'i wi'ata, to debbo, to kaaɗo limi, kaaɗo be debbo, to ɓe limi, ɓe limi worɓe be rewɓe be ɓikkoy. Ɓe wi'ata, Imam Shafi'i wi'ata, julde rewɓe kam sahan. To debbo, je debbo ɗo, julde maako je o ardi rewɓe ɗo sahan. Amma worɓe ɓe o ardi, sahata, ɓikkoy worɓe ɓe o ardi bo, sahata. Amma kaa ɗo ka qawlan wahidan juulde maako sahataa. Tayyib. To mi wari mi wi kaa ɗo to ardake be debbo, debbo yaake o ardi man, je maako sahan to o ardi, je rewɓe tokkiiɓe mo, kamɓe ka je maɓɓe sahan. Ɓikkon worɓe ɗo sahataa, worɓe ɗo sahataa, nden ka maana man dagan debbo arda worɓe? Na? Aslan ma, to min wari min qaranni imama debbo man be kaa ɗo ni, en andi nda haala on, nda ha tokki kam. Kaa ɗo en wi to o ardi be debbo. Holli ke ni dagataako juulde debbo, dagataako kaa ɗo arda juulɓe, nonnon bo dagataako debbo arda juulɓe worɓe. Wa innamal mas'ala, to o ardan, to o ardi rewɓe ba maako, malla o ardi ɓikkoy, noy kiita juulde maɓɓe? Ɗo man ma khilafun bayna ahlil ilmi. En ɗo faama? Khilafun bayna ahlil ilmi. Woɓɓe ɗon wi'a, nder moodiɓɓe men ɗon wi'a, dagan, dagiiɗum haa Islaama, debbo arda rewɓe ba maako. Qawlu man? Imam Shafi'i. Wa qawlun lil Imam Malik aidan. Wa in kana madhhab Malikiya kam ɓe wi'a la. Farraqne bayna madhhab Malik be qawlu Malik. Malikiya feere, sa'e feere haa mas'alaaji goɗɗi feere, konngol Imam Malik bo feere. Sa'e feere ɗum riwaya wari haa sharh Muwatta Malik. Riwaya man bo ɓe filli ngol, Ibnu Ayman o jaɓi ngol haa Imam Malik mubasharatan, haa mas'ala dagan debbo arda debbo na dagataako, haa ton Imam Malik haa riwaya man o wi dagan debbo arda debbo, malla arda rewɓe ba maako. Wa in kana al qawlu al ashhar, konngol je ɓuri lollaago haa mazhab Malikiya, dagataako debbo arda rewɓe. Ngam haa Malikiya kam, debbo ka dagataako mutlaqan, o laato o mara wilaya al kubra wa sughra, ɗiɗi fuu dagataako. Ay, o ardataa quartier, o ardataako bo haa juulde. Lakin ba'du ulama'ina, wa huwa al arjah wal asah, dagataako o arda worɓe, amma dagan o arda rewɓe ba maako. O dara ba toy? Haa caka maɓɓe, caka cak, o darata haa saful awwal. Woɓɓe nder moodiɓɓe wi'ata o ardan ɓe, amma o dara haa ɓaawo. Ɗo qawlun da'if. Fi'lan, to haa defte banni. O arda ɓe o imamjo, amma o dara toy? Gal ɓaawo. Ɓe wi ngam to o dari yeeso ni, annabo doy la yuflihu qawmun wallaw amrahum. Ndikka o dara gal ɓaawo. To a ton doggugo maade, nastugo yenaande go tan, fuu la yasih. Lakin as-sahih kam, dagan debbo arda rewɓe, o dara ba toy? O dara haa caka. Tayyib. Ikhtisaran nde ko yewti, en wi'a, est-ce que dagan haa Islaama debbo arda worɓe? Aljawab, dagataako. Lakin qawlu je ɓe wi'ata Muzani, be Abu Thawr, be Abu Ja'far, bi'eteeɗo moy? At-Tabari rahmatullahi alayhi, ɓe ɗon wi'a dagan debbo arda worɓe, ɗum qawlun shadhun da'ifun mardud. Ɗum konnguɗi to sahi no ɓe wi ma, mi holli on naane ɓe sahay, ɓe wi'ay. Innama ɓe faamay ko ɓen man wi tan. Ɓe hammalni bolle maɓɓe dow ɓe wi. En ɗo faama? Naftarid jadalan. Ko da ɓe wi ɗum tabiti ma, en wi'an wolde man sahay, da'if. Ko waɗi sahataako? Ngam ɗum aradni ahadis, na hadisol gootol nde, hadiseji ɗuɗɗe cahiɗe. Ɓe ɗo mari hujja ɓe wi. Wi'an ɓe noy, debbo ardan worɓe ɗo, ɓe wi ɗo mari hujja. Hujja ɓe hadis Ummi Waraka radiyallahu binti Nawfal radiyallahu anha. Ummu Waraka, debbo tedduɗo nder rewɓe sahaabo'en annaboojo Allah alayhi salatu wassalam. Debbo ɗo, o ɗaɓɓitiri annaboojo yaadu maako haa konu. O wi, "Ya Rasulallah, i'zan lana, min yiɗi a du'ana min ni, min bo min njaha konu, min nyawda nyawɓe men, e min kurga bo nawnaaɓe haa konu man." Annaboojo Allah wi'ata mo, wonu haa saare, wonu haa saare ma, juulu haa saare ma. Bal ma annaboojo umri mo, duŋani mo, o jogita seetnoowo, seetana mo haa saare, to wakkati waɗi, e to wakkati waɗi bo, o arda ɓe, o juula ɓe haa saare maako. Ɓe wi to na on laari, annaboojo wi mo o arda haa saare maako. Ɓe seetinana mo haa saare, e o arda ɓe haa toy? Haa saare. To sahataako no kana annaboojo Allah wi'ata mo o arda haa saare maɓɓe. Sakko ma wari haa riwaayeeji feere, ndottiijo feere no hooyi kanko wiyete ladan maako, ɗo seetina haa saare. Ɓe wi to na laari, nden ka dagan. No jawab? Aljawab, moodiɓɓe ɗo wi'a, إذا دخل الاحتمال في الدليل بطل الاستدلال به. En ɗo mari hujja. Ihtimal wari nasti haa hujja man, en hujjortaako be hujja man abadan. Bi maana ndottiijo, naftarid hadisol ɗo sahih, en waɗa hadisol ɗo sahih. Mashi? Nane wattu min kam ɗo kon qaida. To aɗo hujjotira be goɗɗo, ta yaawu wi'ugo hadis ma da'if. Waɗu yo hadis man sahih, nden a soppa gal toy? Gal les, ɓurata wooɗugo, o yena be gudumre maako. Haa nde o wi hadisol maako sahih, wala iskal. Lakin, est-ce que en ɗo sûr que ndottiijo to o seetani Ummu Waraka haa saare maako, o jooɗa haa saare o julda e maɓɓe? O fotay o seetana nanga maako dilla julde? Sakko ma on nana, annaboojo ɗo wi'a, julde ɓii Aadamaajo ɓurɗino wooɗugo, ɓuri ɗuuɗugo mbarjaari, nde o juulata haa saare maako illa alfariida, farilla kaate o juulata. O nana Jawmiraawo azza wa jalla wi'ata واركعوا مع الراكعين, kanko o luuta o juula saare? لا نظن به ذلك. En tamirta mo o ɗo kam o seetina ni o juula saare kam. Innama o seetina ne o dilla haa juulurde. Ihtimal sani, kay o juuli haa saare sam. En waɗa o juuli haa saare. Foti wona o ngurdubiijo, o nyawɗo, o walaa bo mo yaarata mo haa juulurde. O dasa be ɗume? Vélo wala wakkati man, sakko ɓe waɗa mo vélo, o pedela o dilla juulurde. Ihtimal ɗo foti wona o saatay, kayum waɗi, o waɗi takhalluf, o juuli haa saare maako kanko kam, na o tokki mo en tant que o fallanke Ummu Waraka. Foti wona, fotay? Ihtimal ɗo foti wona. Nden kam wonata hujja qati'a dow wona nden kam o ardi man ɗum gorko walla ɗum ndottiijo, woɓɓe nder mo ɗo wi'a o ndottiijo, nden bo o maccuɗo nder maccuɓe maako. Al-amru yakhtalif. Woɓɓe nder moodiɓɓe wi'ata la, naftarid, en waɗa sammayo, ɗum gorko, ɗum dimo, o juuli bo haa saare, o yakki mo bo. Annaboojo ɗo hokki mo ordre. Mi tammi marugo haram be halal ɗum annaboojo on mari. Na non na? Ngam kanko wiyete muballigh anillahi tabaraka wa ta'ala. Foti wona ɗum khassun bi Ummi Waraka malli fotay? Ngam wala debbo feere annabi duŋani mo haa saare, o arda ɓe haa saare. Sey moy? Ummi Waraka. Nden kay foti wi'a yo ɗum khassun bi Ummi Waraka man tan, kanko tan foti o arda banni, goɗɗo feere ka fotay waɗa ɗum, ngam wala mo annabiijo sallallahu alaihi wasallam duŋani ɗum juulugo, malli ardaago yimɓe haa saare mo. Bi ikhtisarin shadid, en wi'ata khulasatul kalam, ko woni haa mas'ala man ka pat, en foti en wi'a yo, na'am, haa Islam en kam, dagataako gorko e debbo arda worɓe. Qawlan wahidan, mashi? Lakin ardaago rewɓe, en wi'an al-qawlu sahih, ko ɓurata sahaago. To ni ko ɓurata sahaago ɗo, ba wi'ugo woodi konngol feere ɗon, wi dagata, wi sahata. Lakin ko ɓurata sahaago nder bolle moodiɓɓe, to en kawtino hujjaaji maɓɓe, en tawan dagan debbo, to o laatake o jannguɗo, o annduɗo kiitaaji Islaama, kiitaaji julde, dagan o arda rewɓe ɓe maako haa saare, lakin o dara toy? Haa wasatu saf, haa caka safwol, o darataako haa yeeso, e o lumbataako, o darataako bo haa ɓaawo mo woɓɓe wi'ata. Dagan debbo arda ɓikkoy derke'en, ɓikkoy famarɓe marɓe duuɓi 7, worɓe, la. Rewɓe, na'am, amma worɓe, dagataako o arda ɓe. Mafhum ma ya mashayikh? Ɗo haa wi'ugo maako noy, ولا تؤمن امرأة رجلا. Mas'ala saniya, o wi'ata ولا أعرابي مهاجرا. En wi'no to hadisol ɗo sahino de, en ɗo fassarna ɗo dow to hadisol man sahino. Kayweejo ardataako muhajirinkeejo. Ko waɗi? En wi'no naane, la'alla ko nufete haa ɗon, ngam muhajirinkeejo kanko arti nastugo Islaama, o laatake bo o jannguɗo, o kuunjuɗo bo Qur'an, en janngino ko saali, Annabi sallam wi'ata, يؤمكم أقرؤكم لكتاب الله, nden kadi laatake ɓurdanɗo mon janngugo Qur'an, faamo ko wiyete haa nder Qur'an Karim, ko nufe haa nder Qur'an Karim, nden kam mo silmi ɓaawo, walli kayweejo o mo anndanaa Islaama sam, hannde o nasti Islaama, haani o arda kanko man no o laato, kanko wiyete imamjo artuɓe Islaama, ngam walaa ko o anndani Islaama man kanko man. Mas'ala ragare haa nder mas'alaaji tan nder hadisol ɗo, o wiyata ولا فاجر مؤمنا. Fajirun, woɓɓe nder moodiɓɓe ɗo wi'a, ko nufete be fajir haa ɗo, ay ولا كافر مؤمنا. Keefeero ardataako muminiijo. Woɓɓe ɗo wi'a kay, ko nufete haa ɗo ɗo, naa keefeero, innama ɓii Aadamaajo geddo Allah on kanko nufete haa hadiisol ɗo ɗo. Sakko ma, woɓɓe nder moodiɓɓe ɗo wi'a, ɓe ɗo kujjura be hadiisol, ɓe wi'a annaboojo Allah wi'ata alayhi salatu wassalam, "Sallu wara'a kulli birrin wa fajirin." Ɓe wi'a annaboojo wi'ata, juule ɓaawo kala ɓii Aadamaajo on mo latti o muuminiijo, malla o geddo Allah fuu, juule ɓaawo maako. Lakin as-sahih, hadiisol hadiisun da'if, la yasih. Sahataako. Hadiisol feere wari bo fahin, ɓe wi'ata, sallam wi'ata, "La ya'ummannakum ajra'ukum, ajra'ukum, la ya'ummannakum ajra'ukum." Bi maana en, ay taata ɓii Aadamaajo ɓurdanɗo on kaafol, ɓurdanɗo on jaawol dow gedde, taata o arda on. En faama masala on? Ɓurdanɗo on yaawanaago geddal, ay bi maana geddo Allah nder mooɗon, taata o arda on. Ɗo konngol kanngol bo fahin, ngol da'if, ngol sahataako haa annabiijo men sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ala kullin, en wi'ata mas'ala wonugo ɓii Aadamaajo on, malla men ɓarata mas'ala man. Goɗɗo on innde maako o julɗo, lakin o geddo Allah. O ardan na, o ardataako? Jawab mi yiɗi. Geddo Allah ardan na, ardata? Haa ɗo kam o wi ardataako, na non na? En wi bo hadiisol ɗo noy? Wahin, tampungol, sahay. Nden kana o ardan kadi. Goɗɗo o julɗo amma geddo Allah. Naam? Ko waɗi? Wala mo watta aybe? La hawla wala quwwata illa billah. Ɗo hujja maako waddani wala mo watta aybe. Hadiisol ɗo da'if. Naam. Kullu ibn Adama khata, wa khayrul khata'ina at-tawwabun. Hadiisun da'if. Naam. Mo julde maako sahanan hoore maako fuu, ardugo maako sahan. Tawi ɓaaɗo julde maako on sahan na, kanko on mataw. Mo kon misal, Ibnu Usaymin waddi misal man. Ibnu Usaymin o waddi misal man. O wi'ata, masalan, ɓii Aadamaajo on o musbilul izar. Anndi o fottinta yimɓe feere yebbina yeeso, Allah yaafo. Hay, goɗɗo on to juttinoowo sarla, innde maako ne haa Allah? On njecca mi onon man. Hakkunde on be Allah. Naam? Geddo Allah. Hisata. O juttini sarla maako sali, ngam annaboojo wi sarla ta sala Ka'aba, o wi wala ko watta. Min mari ceede am, sarla bo min ta'ata, mi yootana haa mi yiɗi way. Fodle way. Ɗum an ta nyam sarla fooɗa e ceede. Tayyib, na o yeeri, woodi ko o yeeri. Na non na, innde maako ne Allah, haa Islaama, geddo Allah. Tawi geddo Allah o to ardi en julde maako sahan na sahata? Na? Sahata? Tayyib, mi jannga ɗon bolle Ibn Usaymin. Ngam ta mi wolwa, goɗɗo wi'a ndaa ko hannde bo o waddi. Ibn Usaymin wi'ata nani ko o wi'ata. وكذلك لو أن الإنسان كان مسبلا لثوبه، وإسبال الثوب محرم ومن كبائر الذنوب. Na non na, o wi to laatake ɓii Aadamaajo on o juttinanɗo sarla maako. Nden o wiyata, juttingo sarla bo haramun haa Islaama. Ɗon nder geddi mawɗi, yani juttingo sarla fotan be njeenu, fotan be mbar hoore. Kabiratu min kabairi dhunub, fotan kalkal, sey ko wala ɗo kam. O wiyata, nden o wiyata nde laatake ɗum geddal manngal, وعند كثير من أهل العلم أن المسبل لا تصح صلاته. Haa ɓurna moodiɓɓe ka pat ɓe wi juttinoowo sarla mum julde maako sahataako, لأن ثوبه محرم. Ngam limse maako, limse haram. وبناء على ذلك, o wi dow ko moodiɓɓe man wi man ɗo, لو صلى بنا الإمام مسبلا فالصلاة لا تصح. To imamjo man o juttini sarla maako, o ardi en, o musbil, julde maako sahata, julde man bo nde fuu mare nde sahata, julde maako man sahay, julde men bo sahata. لأننا صلينا خلف إمام أتى بما يخل بالصلاة. Ngam en yakki imamjo, o waddi ko luutata, yani ko fistata julde. فتكون صلاة الإمام باطلة. Julde imam ɗo wona julde wonninde, أي غير صحيحة، وكذلك المأموم صلاته باطلة. Ay ɗo to min wolwino ni hannde ka kugal ɗon, mi waddi keso. Nde on laari ko en ɗo tewni ɗo. Jaayizi ka? Waɗi ɗo ɗo en janngata ɗo. En mbiwan ɗum ngol man. Ka on seri. Ndaa ko Ibn Usaymin wi. No on laari? Yahi na yahay? Yani ba wi'ugo jotta ka holli ke yo ase to a wari juulugo pat a arta yurna kosɗe limanta on. Ngam ta a ferga. To listarla maako on ɗo juuti ma, a faasa juulugo juulde ma, dilla juulde feere. Malla Sheikh Daud. Na'am. A limanna malla a fallanke? Na'am. Fallanke kala ɓe wolwanay haa ɗo wadde haala ma haa ɗo sam. Jotta ka problème kam ko tawi liman ɗo on jiiɓi en. Na ka'ida, o ɗo waddi ka'ida wi nder risala en wino yo, man sahhat salatuhu li nafsihi, sahhat li ghayrihi. To juulde maako sahanani hoore maako, sahanan tana maako, ende kanko man juulde maako man sahay bo. Ay man lam tasihhu salatuhu li nafsihi lam tasihhu li ghayrihi. Automatique non, nde kanko wona juulde maako, no wi zéro ka jama man sahan na? Sahata. Lakin aqul. Tema ɗo awwalu qawlin fi hayati. Ɗo premier konngol haa ngeendam am, mi khalafna Sheikh Ibn Uthaymin. Min kam. Ngam ɓurna ko Ibn Uthaymin wiyata pat en ka al ayn war ras, sami'na. Lakin haa ɗo kam min kam mi khalafni mo. La yakunu dhalik bi ma'na jotta kam mi yiɗi wi'ugo woodi ko mi anndi walla kaja kaja. La. La, astaghfirullah. Min ka la usawi khulamata dhufri sheikh. Wallahi, feɗendu maako to o itti o helni je o sakkinta ɗo, mi yottay niveau maajum. Min kam, haa ko mi anndiri hoore am. Wa rahimallahu imra'an arafa qadra nafsihi. A'rifu qadri. Wa innama min babi mas'ala ka pat. To woodi mo wolwi haala, wolde maako man min yaara ɗum dow hujja. In wafaqa al hujja, fa huwa qawlun sahih. Wa in lam yuwafiq, fa huwa qawlun mardudun ala qa'ilihi. Imam Malik on ferni amin ferdu man. O wiyata kullu qawlin, aw kullu sahibu qawlin yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa man, illa sahibu hadha al qabr. Kala jawmu wolde ka pat to o wolwi wolde mum, foti wolde maako man saha ɓe jaɓa, foti wolde maako man sahata ɓe yofta. Mi ƴama on su'al. Mi wadda mas'ala feere, en qarana be mas'ala ɗo. Haɓe en faama ko waɗi mi wi min kam mi khalafni Cheikh Ibn Uthaymin radiyallahu anhu. To on yiɗi mi waɗana on banni. Imam Ibn Hazm, o wi'ata, mas'ala ɗo o wi'ata, Annabi sallam wi'ata noy? Annabiijo wi'ata yo, na o wi'ata kadi, laatake nder hadyun nabi, nder sunna annabiijo men, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To o wari juulugo subaha, fodde o juula subaha ɗo, o umma jama o nafata on. To ɓe seetini, o nafa rakata alfajir. Nden o waala ni, o forta kosɗe maako, o waala seɗɗa. Nden o umma o yaha juulurde. Na non na? Na ɗo weeti sunna sallama kam. To nafi rakata alfajir, o yawata be o dilla juulurde. Innama o waalata, o forta kosɗe maako seɗɗa, o siwta fodde o yaha juulurde. Ibn Hazm wi'ata, an Barakallahu fik. Ibn Hazm wi'ata rahmatullahi alayhi, o wi'ata, to nde laatake annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, to yahan juulde subaha, rakkizu may, en waata hakkilo en timmina darseere men, mashayikh, barakallahu fikum. On ɗo wondi be am? Malla heƴi kam? Ala to heƴi on darto wi'a on seeɗa. Tayyib. Ibn Hazm wi'ata, annabiijo men sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama laatake no fodde o yaha juulde subaha, o arta o nafa tahiyatal masjid, arta rakatal fajr haa toy? E to o nafi bo, o umma o dilla? La, o waala o forta ton fodde o dilla juulurde. Ibn Hazm wi'ata, an ɗum to a nafi rakatal fajr haa saare, a fortay, a yaawi a dilli juulurde, subaha ma ɗo wala. Subaaje ran juulurde wala. Su'al. To sahan, ko waddi alaaka hakkunde subaha am be rakatal fajr? Ɗo ɗum sunna, ɗo bo, ɗo mi waɗi haa saare, ɗo bo mi waɗa haa toy? O wi nde laatake a waɗay ɗum banno annabiijo, a waɗi tartib man, nden ka jema ɗo sahih, da'if, batil. La qawlun gharib. Fiha al-qawlul gharib. Mi yiɗi wi'go haa ɗo, ko waɗi mi wi'i qawlul gharib? Farilla ɗo feere, sunna bo feere. Farilla je subaha ɗo, ko warata sottina subaha, wi'a subaha sahay. A yiɗi on wona nder ɗume? Nder subaha, nder subaha man, na avant subaha. Nder subaha man a yiɗi on wona. Masalan, mi haɓɓi takbiratul ihram, julde man sahan. Masalan, mi naati mi juuli darnde woore, mi wi he'i, julde man sahan. Mi waɗi illa, mi waɗi aybe, mi waɗi erreur, deydey ko warata wonnata subaha man, nden en wiyata sunna subaha am wonni. Malli mashayikh. Min wara gal wakkere, qawlu shaykhina Shaykh Ibn Uthaymin, aw shaykhi shaykhina kadi, min kana shaykh am illa ma moodibbo jam, rahmatullahi alayhi. O wi, to goɗɗo juttini sarla mum, haram. Ɗum kabira min kabair ɗo kam, alal ayni war ras, ko wi ɗo sahih, la khilafa fi. Ɗum geddal mangal, fotan be njeenu, fotan be mbar hoore, fotan be mbal. Isbal kam, ɗo kam seko wala. Lakin muskila haa toy woni, wonugo julde maako man sahata ɗo woni muskila woni. O yeddi Allah, geddal maako je ɗume? En ko wata geddal maako je sarla, en takkana julde maako. Ngam ko wonnata julde ka wona min nawaqidi salah. Wa laysa min nawaqidi salati al isbal. En ɗo faama? Darngal to dari Joomiraawo ƴamta mo, ko waɗi o juttini sarla, yangita mo. Na'am, dow je sarla, je julde bo feere. To o waɗi shay min nawaqidi salah nder julde man, hendu wurti haa maako, o juuli bilaa nangarɗam be anniya, o timminay darɗe maajum, o habbiray, o yeebi farilla, en wi'an julde man nde sahay, ko waɗi bo ngam o yeebi ko yeebatako nder julde, Allah nangira mo ngam man, wi'a julde maako sahatako ngam man. Tan on faama jam ko wi kam. Yani, na en wi'ay yo mo juul goɗɗum kam haramun. Ɗum geddal mangal, ɗum kabira nder kabair, na'am. Lakin ɗo geddal mum feere, je julde bo feere. Masalan, ɓe ɗo wi'a, goɗɗo on to o wuddi limse, o juldi be man, julde maako sahata. Malla o jambi goɗɗo, o jafti goɗɗo limse ni o ɓorni, o juuli, ɓe julde maako sahata. Tayyib, en wi'a mo yo, Joomiraawo ƴamta mo je o wuddiri, malla je o jaftiri, ɗo hakke mum feere, julde bo kiita mum feere. To laatake o juuli julde banno mara haaje, sene man ɗon laaɓi, wakkati o juuli nder wakkati, bil khushu, be kala fara'id, wa sunan, wal mustahabbat, insha Allah, kayam kam wi'an julde man nde sahan, ngam kayre kam nda no wa'i. Sakko ma to laatake sarla man je o duhi, o asballi man ɗo, ɗon laaɓi. Wala coɓe, ɗon laaɓi. A yi ɗo kana min shuruti sihhati as-salah. To ɗon laaɓi kam, Allah jaɓan julde man, insha Allahu ta'ala, lakin Allah yangitan mo dow o yi o juttini sarla maako. En senta hakkunde masala man ɗiɗi. Mi wi ɗo kamin kam, banni, hada ma ara, wallahu a'la wa a'lam. Foti wona ra'ayu je mi man ɗo, woni sahih fahin je sahih ɗo je Sheikh Ibn Uthaymin. Foti wona na banni, lakin ala kulli min kam je ɓernde am, atma'innu ilayhi kam, je mi wi on ɗo. Julde maako sahan, lakin innde maako Allah noy? Yeddo Allah. O grand man nder yedduɓe Allah man. Na'am. هذا ما تيسر عرضه في هذه الجلسة. نسأل الله لنا ولكم التيسير والهداية، والله ولي التوفيق. نعم، وعليكم السلام. أسئلة هنا؟ نعم. إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. Allah cenɗo ceniiɗo, o jaɓata ko yana huunde laatiinde seniinde. A reenani fayin. Wa alaikum salam. Woodi hadis on wari, jafti dutse, masalan, warma jaftanga. Al ardul maghsuba, to goɗɗo jafti babal, o waɗi julde maako sahata, na kay mi wona ɓe woɓɓe nder moodiɓɓe ɗo wi'a to goɗɗo jafti toggoore juuli, toggoore man sahata. Na banni mi wonna. To o jafti toggoore, o juldi be toggoore man, ɓe wi julde maako sahata. Kazalika to o jafti babal, o juuli haa babal man, julde maako sahata, kamɓe on wi man. Kazalika to o jafti ceede, o yehi hijju, hijju maako, nafsu wolde man. Min ɗon wi on kay, je o waɗi to ɗo gaf man feere, geddal man feere, je dewal ɗo bo hakke mum feere. To na to masalan o wujji, o hokki sadaka, Allah jaɓata. Ko waɗi? En wiyata je o wujji feere, je sadaka feere la, ngam je gujjaɗo man kay waɗi, o waɗi ɗum sadaka, be anniya bo je dewal. La, abadan. Dewal feere, geddal ɗo bo feere. Hada ma ara, wallahu a'la wa a'lam. Foti wona ɗum khata, foti wona sawabu yani. Kam yi on ɗon ni. Na'am. Woodi mo ɓadde junngal ɓaawo ni. Wa alaikum salam, faddal. Na'am? Moy filli hadisol man? Mi ƴami moy filli ngol? Bukhari? Ala kullin, jazakallahu khair, Allah waɗ be khairu. O wi en, en wi to sallah man juuti, to walaa coɓe, juulde maako sahan. O wi asli kam ma to sallah man juuti kam caɗɗum waɗa coɓe kam. Na ko ɗaydi gona? Ni kam o wi ko to juuti ni, hoo'an coɓe. Kayum kadi min bo mi wi to juuti man meemay coɓe, sahan. To laatake juutal man meeman coɓe bo na holli sahataa kadi. Kay mi faami, barakallahu fik, jazakallahu khairan. Ko a wi ɗo boɗɗum. Tema ma, kayum Ibnu Usaymin nufi haa ɗo. O yiɗi wiigo yo, mo juttini fuu, meeman coɓe. Coɓe bo haɗan sahugo juulde, kayum waɗi o wi direct juulde man sahataa tema. Wa in kana hadha huwa al-makhraj bo, fa qawluhu sahih inda idin. E jotta ka noy to waɗi ba derɗiraawo men ƴami na to nastan ɓaawo suudu, o yobba. Na'am? Jotta ka haala coɓe ɗi o wolwanta. To, barakallahu fik. Jazakallahu khairan. En wi o nastan ɓaawo suudu na soɓan na non na, jotta ka o yobban. Na foti soɓata bo? Kanko bo wi'i fodde o wara ɓaawo suudu man kam be moota o warta na? Wato laare de. Ay, ko mi haɓdata ɗo, laare ko mi haɓdata ɗo, haa mi famtina jottinoowo sarla dabare wala. Est-ce que a faamani yam kala? Wato mi haɓda haa na goɗɗo feere jooɗi foti, ko mi ƴamata ɗo, kay mi ƴamata. Na foti mi yobba, foti marani, a ta holli yo, ko o numata hakkilo maako ɗo dabare jo pat wala, pat on fefti ɗum. Holli waɗata, annda to warta nde moota. To warta nde moota, ɓe wiya o jippataako sam na, ɗo bo ɗum problème feere fahin. Ɗum holli en noy, ɗum yiɗi hollugo en, juttungo sarla kam. Nde naane ma Allah wi haramun, ɗum haramun man, ɗum nafata yaafo en. Akramakumullah ya Sheikh. En ɗon nder dars. Ɗo ɗum sunna, ɗo ɗum fardu kifaaya. En ɗo faamana. Ko moyjo fuu yastati. Laysa bidarurati an yakuna ana. Hatta al-ikhwa law la jooɗi, nda Sheikh haa to ɗo, ɓe wani hefnere ɗo. Jazahullahu khairan, yulaqinu shahada wa khalas yakfi. Nani en darnata ɗo ngam ɗum pat ɗum filooɓe haa luumo on. Ɓe ɗo mari haaje ɓe yaha feere maɓɓe, boutique feere kaja kaja. En darnata ɓe stop tawon hay waɗa da'wa feere la. Yani jazakumullahu khairan. Na'am, miɗo anndi mbarjaari man ɗum khairu, ɗum kaza wa kaza. Lakin fardu kifaya, in qama bihi al-ba'du saqata anil baqi, insha Allahu ta'ala. To ɓe yaaway bo, to sami ni muya dey, to o maaya ɓe wiya min waɗi, to o maayi bo, man ballo. Na'am, wonde ma ƴeewa ɓe na. Na'am. Wakkati mo waɗi. Oh. Wakkati alfajr. Ndikka waɗa sarnamal le, ndikka ya juulde noon, a nyiya yiɗam gona. To, jawabu man kam, to la wakkati ɓilli, a anndi fodde a juulade haa saare, a yahan a tawan liman fuɗɗan habbiraago har no je premier ɗo. A jokkata je premier, ta nafu ɗo kam, doggu ya juulde. Ngam hewtugo premier takbir je Allahu Akbar je premier je imam ɗo, kayum ɓuri warugo mbarjaari, jinda je a watta haa saare ɗo. Julde be imam ma, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na'am, annaboojo Allah wiyata, julde nafila wala ɓaawo subaha sey to naange wurti. To naange wurti nde kaydu rubhin, a umma, a nafa, a yoɓa raka'atal fajr je a nafayno subaha go. En faami siga, wakkati balɗe je mi jirati be reeta 9, 10 en ɗo, a nafan nder ma ɗiɗi je anniya raka'atal fajr, Joomiraawo hoo'an totan ɗum haa ton, a yoɓan mbarjaari man kalkal, insha Allahu ta'ala. Barakallah. Laataaki naaloowo ɓiɓɓe Adama. Sakko o wi'a en to weeti fajr wala sadaka a hokkata, a naala Yahuuda be Nasara. Abadan. Yani, ko waɗi, ko ɓe waɗi? Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi. La, ya mashayikh, ɗo ka laysa hadisa, ɗo na hadisol. Ɗo na hadisol, wala hadisol man.